Atongeria ba kaunti ya Meru bario Kiraitu Murungi, Peter Munya, Mithika Linturi, abunge, MCAs 87 ni bacemanirie utuku kwariria utongeria bwa kaunti nyuma ya mucemanio jwa Karen juria jwatongeretwe ni DP Professor Kithure Kindiki. Atongeria baa ni bagwatanirite na kayu kamwe ati thirikari nene ni batire kuthikira Meru kenda kwonokia utongeria na kinya mirandi ya gwiti na mbere. Na kiri ikarika ria mwanya na riti ria kwonekana, utuku bwa gukira ntuku ya naarua, mucemanio jwa urumwe gatigati ka gavana bakuru ba kaunti ya Meru, Bwana Kiraitu Murungi, Bwana Peter Munya, Senator Ukanyumeni, Bwana Mithika Linturi, abunge bonthe ba Meru, MCAs bonthe ba Meru, amwe akanjwa Njuri Ncheke, ibaraire bere, na baaririe witi na mbere bwa kaunti ya Meru. Kuringana na mbica iria twamukirite kuuma kiri Kanyoni muntu wetu, ururari kiri mucemanio juju, icionanitie urumwe na ngwataniro inene, ntumwa nio iri ikinyire mwingi. Mantu ja kaunti ya Meru jo jena ubatu mono, nkuruki ja mwanasiasa wonthe kiumbe. Oho, na kuringana na Kanyoni muntu wetu, na raturi atongeria bararikania kwithirwa bekithania ikinya gwa ikinya, kuumana ndi gwita na mbere, na inya nkuruki, mbere tariki 14 cia mweri juu twitite. Mucemanio juju naju jurathithikire nyuma ya jwa munene wa rais Professor Kithure Kindiki o ntuurene ja Karen, atongeria baba bakionekana kwandikira thirikari ya Kenya baruga intumuri na kumira kiria kethirwa kiumire ndene ya kaunti ya Meru gwa ntuku iria twitite kethirwa ikionania ethirwa bakenderea gukinyithania barabarene imwe kairi kana jukethirwa jwi mwambirio jwa muthirikiri jwa ucore. Utegerete no kwikire mauthu jaria ja mbicene iji jakonania atongeria baba baria bethagirwa bena witikio bunene bwa gisiasa ndene ya kaunti ya Meru, amwe a magana na magiri ja athingati, ibonanitie bakenda gutema mukondo jumwe jwa gisiasa, bakiuga gutiumbika kaunti ingi ciitwe cigita na mbere, indi kaunti ya Meru no sinema na madrama. Atiri, na kuma kiri Kanyoni muntu wetu, naturite micemanio nkabo ikambiria kwithirwa ikiithika, kumira ja gwita na mbere, mugwi na mworoto jumunene naju jukureta Amiru bonthe amwe, kuromba, na inya kwirigira, nikenda kuna rugendo rwa kuma Misri gwita Kanani, kwa ntuku 26 iria itigere. Ripotera Ntoshoro TV, kuma ja king'inang'inene kinene kia mucicio Nairobi, mbita Boniface Mungera.